modalidades. Una de las modalidades que más nos afectan en el hurto de motocicletas en Ibagué es la modalidad de alada, una modalidad en la que casos como estos no lo hemos organizado, se está dando en tiempo real. El ciudadano o el delincuente encuentra una motocicleta abandonada en la calle, en el espacio público, con invasión del espacio público, sin ningún tipo de cuidado, sin ningún tipo de seguro, ¿sí? Y lo que hace el delincuente simplemente es montarse y esperar que otro lo empuje o lo taconee, como se dice vulgarmente, en otra motocicleta y se pierden con la misma. Esta es una de las modalidades que más se nos presenta y es una de las invitaciones que le estamos haciendo a los ciudadanos para que no dejen las motocicletas abandonadas en las calles, para que hagan uso de los establecimientos formalmente organizados para eso, como son los parqueaderos, y que en caso puntual de tener que hacer una diligencia, pues las motocicletas no sean dejadas, al menos sin el seguro que tienen estos elementos. Coronel, paradójicamente esta moto no tiene direccionales, no tiene espejos, ¿Qué va a robar? y circulan cantidades de estos tipos de vehículos en estas condiciones en la ciudad de Ibagué. Bueno, sí, ese es uno de los problemas que estamos teniendo acá. Ya es un trabajo coordinado con la Secretaría de Movilidad, en la que muy seguramente vamos a empezar a trabajar para regular este tipo de situaciones y sobre todo que elementos como estos no se conviertan también como un instrumento para la comisión de hurto, de los diferentes delitos que tenemos en la ciudad de Ibagué. Y el que deja una moto en la calle sin protección se arriesga a eso, ¿no? Fácilmente esta ya la puedo llevar. Esa, la lleva. esa, yo no sé esa quién es la que usted. No, no.